Паян Раҫҫейре терроризмпа кӗрешес енӗпе пӗр шухӑшлӑх кунӗ. Шӑп 15 ҫул каялла Бесланти шкула террористсем ярса илнӗ пулнӑ. 3 кун ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне вӗрентекенсене пӗлӳ ҫуртӗнче тытнӑ. Авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗнче шкула штурмлама тивнӗ. Ҫак терактра 333 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 186-шӗ ача. Ҫак хурлӑхлӑ куна асра тытса паян тӗнчипех аса илӳ мероприятисем иртеҫҫӗ. Шупашкарсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Терроризма хирӗҫ акци Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче те иртет. Халӑх кунта йышлӑн килсе ҫитрӗ. Акцие хутшӑнакансенчен кашнинех терроризма ырламанни пӗрлештерсе тӑрать. Халӗ шӑпах акцие хутшӑнакансене итлесе пӑхма сӗнетӗп. Терроризмпа кӗрешекен кун вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн ҫӗршывшӑн, пирӗн хулашӑн, пирӗн республикӑшӑн. Ҫакӑн пек акцисене эпир кашни ҫулах хутшӑнатпӑр. Кӑҫал хамӑн ывӑлпа килтӗм, вӑл 5 ҫулта. Ман шутпа, ачасене патриотизм туйӑмне мӗн пӗчӗкренех хӑнӑхтарса пымалла, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшмалла. Эпир ЧПК Никольского студенчӗсемпе килтӗмӗр. Ҫак хурлӑхлӑ саманта пӗрле паллаштарас килчӗ. Ачасен ҫамрӑк поколенин пӗлмелле ӑна, пӗлсех тӑмалла. Мӗншӗн тесен ҫын пурнӑҫӗ питӗ кирлӗ, ҫын пурнӑҫӗ питӗ хаклӑ. Росгварди ретӗнче службӑра тӑракансем, ОМОНовецсем, полици тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ куракан хатӗрсемпе паллаштарчӗҫ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменне килсе ҫитнисенчен кашниех Беслан 10 ҫул иртсен документлӑ кинофильма пӑхса хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарчӗ. Сӑмах май, терроризма сивлекен кинофильмсене ҫак кунсенче республикӑн кашни кӗтесӗнчех кӑтартаҫҫӗ.